O le agaga faagaeetia ma le agaga faafetai tele e molimoli atu i lau susuga i le faafeagaiga, ia po o lau susuga foi i le Ao Tusitusi, Failautusi o le Ekalesia Soofaatasi. Avea ia le mataua e pau i le fatu, ina ia tupu, ia, ma lauolaola. Lea ua faafofoga Samoa, aemaise o le malu nei, i le upu folafola o le manavaga paia ua fetalai mai le Atua, pei ona fai mai, Pe mai ia te au po o au auauna, o au lava lea e tutusa. Lea ua fetalai le Atua i lenei afiafi, e tusa o le upu, ia, talosia ia, ia o tatou faaaoga. E avea foi ma faamalosiau ia i tatou, tatou te folau ai le malu, ia maua le tatou loto faamagalo. Ia, lau susuga i le faafeagaiga, o se meaalofa faatauvaa a le Taitai e tuu atu i lau susuga, e le o se taui o le galuega, a o le agaga fiafia o le meaalofa amata e umi le tatou aso, toe maua ai se isi meaalofa, aemaise o tatou lupe faalele, o lea ua tatou faatasi. Ia, talitonu foi, ua lagona foi e latou le fia mafuta atu ma feiloai atu i lau susuga i lenei vaega o le aso. Ia, o le taimi sa tatou faatalitali i ai ma le avanoa, ia se i ulele foi le Taitai ma saunoa e tusa o le auga o lenei aso e pei ona tatou mafuta ai. Ia, lau susuga i le Taitai o le Vaega Faaupufai, ia o lou avanoa lenei e te saunoa i ai. Ia, a uma ona toe aumai lea o le avanoa, e i ai a tatou faaaliga taua lava ae le i taape atu le aofia ma le agaga faaaloalo. Lau Afioga i le Taitai. Faafetai i le Atua o lea ua tatou faafogafoga i le taulaga na osia susuga i le Taitai o le Sauniga o le Failautusi o le Fono Aoao Ekalesia Kerisiano Soofaatasi i Samoa nei. Ia, tatou te auai uma i taulaga osia. Malo foi le tapena, o le upu e taitai ai tatou i le tatou fonotaga lenei. Ua uma foi ona paelago paia o le tatou taeao, ia, tau ia ona ou sau ai i le va, ae ou faapai i le aoaotetele o paia tumau pea. Ua tutula tulima tueleele le sega a le Malietoa, ua ou nofoia auoloolo, ua poto foi moli i futiafu e tasi. Ua sausaufialele foi le manu nai Utufiu, pau foi le tuaau ma fuamalu, ua taufai puea le matila ma le ofeloa, ua lupepe foi le taumanusina ma ua ae le mafuaalii. Lea ua titi tonoa i Petesa i lenei taeao na lupe. Paia o tupu ma ee o Samoa i ona tulaga faalupelupeina, o sui auai o le tatou Vaega Faaupufai e puipuia aiatatau a o tatou tagata. O paia ua aiga ma latou tama, alaalatai tulatoa o aiga ma faleupolu tofia. Ae a le alaalatai le usoga a Tumua ma Puleono i Salafai. Tainane le faanonogamanu faifaipea a le aufaigaluega paia a le Atua i fatafaitaulaga e fia. O le faamoemoe maualuga o le aso lenei, 15 o Setema, ua faamanatuina o se aso pogisa lea ia o tatou manatua, manatua pea i tala faasolopito o le Vaega Faaupufai lenei e puipuia aiatatau tagata soifua uma o Samoa. O le aso lenei 15 o Setema i le tausaga talu ai, na matua tumatila ai aliali i le malaelae le faaaogaina o le pule malosi uiga ese ua faalala ma faamatau ai e le Fofoga Fetalai o le Palemene ma le latou Vaega Faaupufai ua auaufau o le faatuatua i le Atua ua tasi Samoa i lalo o le taitaiga a le uluai Tamaitai Palemia na fofoa atu i totonu o le HRPP lona soifua faaupufai o Malo. Na o latou matua inaina ai lava ina ia matua teena le faatauto o le 18 o sui usufono filifilia o le Vaega Faaupufai lenei o le HRPP. Na filifilia mai le faiga palota lautele a lo tatou atunuu, filifili e tupu ma ee o Samoa. Ma ua maea foi ona faamaonia e le Ao o le tatou Malo lo latou filifilia aloaia. Ae e afua ia faiga faaualuga i se manatu inaina faasausili e saili e sui usufono o le HRPP so latou auala e o atu ai i totonu o le Palemene o le Malo Tutoatasi o Samoa. Ua tuuipaʻuamea ai foi ma le Malaefono i Tiafau, o le malae o le faautugatagi ma le sailiga malo a Samoa na faatautee atu ai i pule sauā a papalagi. Ae na soona faalialivale ai ma le malosi o leoleo ua faatonuina ma faakupegaina i tagita apamea o vaafi a leoleo ua taula i gataifale ane o fale o le Malo e Mulinuu ma taavale tetele a leoleo ua tutu tapena e saisai molia ma velo tu i le falepuipui le toa-18 o sui usufono o le HRPP, ona ua latou solivale le malae i Tiafau e aunoa ma le latou faatagaga ua pei ua latou pulea eleele o le Malo. Eleele ua i lalo o le pulega malosi, fai faamalosi e le faigamalo ua tu. Ae ua tapu ai foi ma le toe malaga saoloto i taavale afi o le mamalu o nai o tatou tagatanuu, aemaise tina ma tama matutua o Samoa e fia faimalaga atu i luga o auala tetele o le tatou Malo, agai atu i Mulinuu i a latou mataupu tau faamasinoga, ae amata atu lea tapu i le faletalimalo o le Tusitala, ua tutu ai ma alii o le malu o le Malo, ia latou ila afi ae pulapula atu le mamalu o nai o tatou tagata.